Ena de kategori dimoun ki krwar dan sa ki, vedir ki krwar ki zis Koran bizin. Sifi Koran. De kategori dimoun. Pa bizin profet. Profet pena okenn linportans. Profet pena okenn linportans. Nou kapav viv nou islam, nou. Nou pa bizin profet, nou. Profet la pa la, pa enn problem pou nou. Parski nou pa interese ek profet. Koran la, alhamdulillah. Ena de kategori dimoun. Quraniyoun, bann dimoun ki rezet islam, bann dimoun ki pa aksepte lislam. Lemo Quraniyoun tro nob pou sa bann dimoun. Parski selwi ki swiv Koran, se selwi ki swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski dan Koran ki dir, swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir lemo pli apropriye, lemo pli apropriye pou bann Quraniyoun, se bann ki finn rezet Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann la, zot, pou zot, Koran ase, nou pa bizin profet, nou. Sa lepok la, nou pa bizin nanye eksepte Koran. Tou sa, leres kiksoz, useless, initil pou nou. Pena okenn valer pou nou. Pena okenn nesesite pou nou. Alor, deziem kategori dimoun, se bann Shia. Ankor enn fwa, lemo Shia, li tro nob pou sa bann dimoun. Shia vedir partizan. Partizan de Ali, nou bizin, nou partizan de Ali. Tou bann mizilman partizan de Ali, radiyallahu anhu. Me si nou pa partizan de Ali, kisa ki partizan nou pou vini? Iblis. Alor, lemo apropriye pou zot, se bann Rafida. Rafida vedir bann ki finn refiz Abu Bakr radiyallahu anhu. Bann ki finn refiz sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann Rafida, ki koni kom bann Shia, zot rezet hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki apel zot Quraniyoun, zot rezet hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, "Oh non, Koran ase. Koran sifi pou nou." Le problem, frer an islam, se ke azordi, ena enn nouvo tandans, ena enn nouvo tandans ke dan fason ki nou pe al rod konpran nou larelizion, dan fason ki nou pe anvi pratik nou larelizion, be nou pe donn linpresion vremem ki, be, pa bizin profet. Mwa, mo konn tou. Mwa, mo konpran tou. Me Allah subhanahu wa ta'ala, pou nanye inn avoy profet. Dan sertin rezonnman sertin dimoun, koumsi, me pou nanye Allah inn avoy profet. Mwa, mo konn tou kiksoz. Mwa, mo konpran tou. Pa bizin personn pou konpran Koran, mwa. Me li tre danzere sa atitid. Swa, frer, ou vini dir fran, gete mwa, mo rezet hadis, mwa, mo Quraniyoun, mwa. Nou va kone, be ou enn Quraniyoun. Sa ki anvi deal ar ou, deal ar ou, sa ki pa anvi deal ar ou, pa deal ar ou, sa ki anvi pran so prekosion, li pran so prekosion. Oubien, mwa, mo enn Shia. Be oke, nou pena okenn obligasion dan larelizion. Mo pena okenn problem, mwa. Ou Shia, ou Zwif, ou Hindou, ou Kretien, ou Quraniyoun. Ebe, sakenn pou al rann so kont. Mo pa kapav fors ou pou krwar mwa. Mo pa kapav fors ou pou swiv sa ki mo swiv. Sakenn lib. Nou pa dan enn pei islamik. Nou enn pei kot lalwa, vedir, ki zot apel li demokrasi, vedir an viger. Sakenn lib pou viv kouma li anvi, dan lalimit ki lalwa la permet li, pou krwar sa ki li anvi, pou pratik sa ki li anvi, be oke, pa enn problem. Me fodre pa ki nou viv dan enn fason kot nou ena enn, vedir nou krwar enn kiksoz e nou demontre enn lot kiksoz. Oubien, nou pe anvi amenn dimoun dan enn direksion, me selman nou pa pe koz fran. Koz fran, dir, gete mwa, mo pe invit ver Quraniyoun. Be selwi ki pou swiv ou, li pou swiv ou, li. Mo pe invit ver Shia. Oke, mo pe invit ver adorasion kabar. Me dir, dimoun ki anvi swiv ou, a swiv ou. Personn pa kontrol personn dan Moris. Personn pa kontrol personn. Me selman nou, frer an islam, nou, antan ki nou, nou konvink ki nou din se Koran e Sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe propaz sa. Nou pe fer dimoun konvink avek sa. Nou pe montre dimoun ki se sa Lislam, kouma sakenn pe invit ver sa ki li anvi. Lerla tou dimoun, li pou kone, be kot so swa, li pou swazir, li pou pran so desizion, li. Me nou pa kit dimoun dan anbigite. Dimoun la, li pe vinn kot ou, li pa pe konpran ki ou ete, Shia, Quraniyoun, Sunni, mizilman, mounafik. Lerla ou kre problem. Viv kler. Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan nou viv kler, sakenn asim le konsekans.